Zaj dab neeg me nyuam ntxaib. Txheej thaum ub ces muaj ib niam txiv, muaj ib plab me nyuam loj loj ces tus niam yuav twb yuav txog caij so ces tus txiv rog mus kawm lawm lauj. Rog mus kawm txawv teb chaws ces tus niam nyob, tus niam nyob ces tau muaj ib hlis ntau xwb ces tus niam yug me nyuam lauj. Ces tus niam mob mob plab ces tus niam qi muag tib si ntsuj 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 yug ib tug tag los rov qab mob mob dua rov ntsuj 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 yug ib tug ces yug tas ces tus niam sab sab lauj, tus niam zeem ib tsig tus niam tsim los ces xyov pes tsawg xuab moos li pes tsawg ntev npaum li cas li lawm ces tus niam mam los xyuas ob tug me nyuam ces twb nti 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 twb yuav qhuav ntshav twb qhuav tag ces xyov niag twg yog niag hlob niag twg yog niag yau li lauj tsis paub li ces xyov yog ob tug ntxhais tib si ces tus niam cia li muab khaws coj los ntxuav muab los txiav hlab ntawm muab khaub ncaws rau hnav ces cia tu tu ib ntus ces tus txiv mam los nkawd mam ob leeg tu ces zaum no tus ob tug me nyuam ntawd ob tug me nyuam ntxaib ntawd ces muaj ib tug hu ua Yeeb ib tug hu Yeev no lauj. Ces nkawd zaum no nkawd loj, nkawd loj tiav me nyuam hluas nkauj ces zoo zoo nkauj lauj, ob tug ces yeej plaub hau ntxhee yees dub nciab ho nqaij mas liab cuag nkaus li, luag tej hais tias liab cuag txiv nqos me nyuj ho kaum hniav dawb paug zoo nkauj ib yam nkaus tsis txawv li ntag lauj. Tsis sib txawv li ntag, siab sib npaug ho ces yiag ntxiag ib yam nkaus ntag ces qhov txawv ces yog tias tus hu Yeeb no ces no thaum nws hais lus nws teb nws tus yeeb yam ces nws coj tau qab zib, nws hais lus ces nws pib hais xwb ces yeej luag ntxhi kaum hniav dawb paug ho no nws hais lus los yeej tuaj tau qab qab zib. Ces ho ntxim ntxim nyiam ho tus hu ua Yeev no ces yeej lub ntsej muag yeej zoo ib yam ntag, kaum hniav zoo ib yam ntag, tab sis mas thaum nws hais lus ces nws ho tsis luag, thiab nws lo lus ces ho tuaj tsis tshua tus, tuaj nchav thiab. Qhov thib ob, txawm ob lub suab sib khw los cov lus tsis sib xws lawm. Tus hu ua Yeev no ces siab ceev, hais tau nrawm, thiab hais tau nchav, tsis paub siab paub qis leej twg. Hais tej laus piv txoj lus tias hais lus mob mob neeg no ces zaum no ob tug ntxhais tiav hluas nkauj lauj, Yeeb thiab Yeev nkawd hlob tiav hluas nkauj ces ob lub moo nrov nrov ncha ncha ces nkawd zoo zoo nkauj no ces Hmoob tuaj nchuav ntws tuaj tham, Hmoob tuaj tham ces thaum ntej ces lawv yeej nyiam ob leeg ib yam tsis paub xav li ntag, tab sis mas tham mus ntev zog ces lawv yeej los nyiam Yeeb lawm xwb, lawv tsis nyiam Yeev lawm. Ces vim yog Yeev tus yeeb yam tus lus tsis tus thiab tus lus tsis qab zib li. Yeeb mas txawj hais lus ib yam nkaus, tab sis mas Yeeb mas nws thaum nws hais lus ces lub ntsej muag luag ntxhi, kaum hniav dawb paug, lo lus tuaj tau qab qab zib thiab tuaj tau sib thiab ho txawj xav, siab ntev tuaj tau tus yees ho tuaj tau tsis siab neeg ua rau neeg nyiam nyiam li lauj. Txawm tuaj 100 leej los hluas nraug tuaj tham 100 leej los lawv yeej xaiv Yeeb xwb, lawv tsis xaiv Yeev li, lawv yeej nyiam xwb, lawv nyiam Yeeb xwb. Ces muaj ib hnub xeev laus tus tub nyob nram qab zog hu ua Npawg Yeej no, nws kuj yog ib tug tub uas zoo neeg cuag nraug suav ho caj ntswg so nciav dawb qab paug, loj rog nteev siab ntshua ntag. Yog hnav tau khaub ncaws los ces hluas nkauj ces yeej xav caum xwb ntag no. Ces tuaj tham nkawd ces tuaj tham tau ob peb hnub, thaum lub hauv paus tuaj tham ces yeej nyiam nkawd ob leeg li tsis paub yuav xaiv li ntag. Ces no tham tus tham tus ntag ces tham mus tau ntev hnub ces paub tias Yeev tus yam ntxwv tuaj tau tsis qab zib, tuaj tau iab tuaj tau tsaus, Yeeb tus yam ntxwv ces tuaj tau qab zib, nrog Yeeb nyob ntev npaum cas los yeej nyob tsis dhuav, no tseem lub siab tseem nplaum rau Yeeb lawm thiab, xav nrog Yeeb nyob xav yuav Yeeb ua poj niam xwb, khaj tsis tau Yeeb li lawm. Ib no ces nws thiaj li hais rau Yeeb tias, Ab, thaum kuv tuaj tham tham neb mas thaum kuv tuaj tham neb ob leeg, tab sis zaum no kuv yuav mas kuv xav yuav, kuv yuav Yeeb na, ces kuv yuav tuaj thov Yeeb mus ua kuv poj niam, kuv npaj tau hnub twg ces kuv tuaj thov na, txij hnub no los tau ces kuv tham Yeeb lawm xwb, kuv tsis tham Yeev lawm. Kuv yuav ua tiag tiag, kuv yuav ces kuv yuav yuav Yeeb na. No ces nws hais li ntawd tas ces nws mus tsev lauj. Ces Yeev tsis zoo siab lawm, nws mus tsev ces Yeev thiab Yeeb nkawd sib ceg ces Yeev cem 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 Yeeb ntag tias, Tsis tau li na, Yog yuav koj ces yuav kuv thiab ntag, yog tsis yuav kuv ces tsis pub yuav koj li thiab ntag no ces, o, tsis pom qab ua cas li. Ces no Yeeb tias es yog hais tias Npawg Yeej tsis yuav kuv ces tsis yuav koj thiab no koj yuav ua li cas no? Tsis tau li, yeej yuav tsum yuav kuv xwb xwb li. Yeeb hais li ntawd ces kuv yeej yuav ua kom tau xwb xwb li. Yog tias yuav ib tug xwb tsis kam yuav ob tug ces kuv muab koj khi kiag ces kuv mus yuav xwb ntag no ces o xiam lav thiab lauj. Ces tau ib ob hnub tom ntej ces Npawg Yeej rov tuaj tham nkawd ces no Mas Yeeb thiaj hais tias, o, kuv tus viv ncaus Mas Yeev ntawd nws lub tswv yim tsis zoo lawm, nws tias yog hnub twg koj tuaj thov kuv no ces nws yuav muab kuv khi. Yog koj tsis kam yuav ob leeg koj kam yuav kuv xwb no ces nws yuav muab kuv khi kom koj yuav nws no na. Ces seb yuav ua li cas puas muaj vib thi pab tau no ces, o, tsis ntshai, kuv mam muaj vib thi pab, kuv qhia koj na, hnub twg yog kuv yuav tuaj thov koj ces kuv tuaj ntxov ntxov, thaum nej tsis tau sawv ces kuv tuaj khob khob nraum qhov rooj ces koj kav tsij sawv los cuag kuv ces kuv muab qab lauj kaub dub ntawd coj los pleev rau koj ua chaw no maim rau koj ces kom kuv cwj koj ces no ua li cas los kuv yuav tsis yuav Mas Yeev os, kuv yuav koj xwb nawb no ces ob niag tau sib tham li ntawd ces, o, tau plaub tsib hnub tom ntej ces Npawg Yeej tso xov tuaj tias Npawg Yeej yuav tuaj thov Mas Yeeb no ces Npawg Yeej twb sawv ntxov ntxov, thaum sawv ntxov tsis tau pom kev, ntxees kiag rau yav 1 moos 2 moos thaum tsaus ntuj thaum sawv ntxov no ces twb khiav khiav tuaj ntsib Mas Yeeb, khob khob nram qhov rooj ces twb khiav khiav tuaj ntsib Mas Yeeb ces o, nkawd twb sib teem ces twb muab qab lauj kaub pleev tag lauj, twb muab qab lauj kaub pleev ib tee me me luaj lub nplej rau ntawm no qab pob yeeb ho ob tee rau ob sab qab pob ntseg ho ib tee rau nraum xub qwb ntag no ces kom lawv ua, luag tej hais tias ua poom pem tsis tau no ntag ces kaj ntug ces, o, Npawg Yeej coj tub mab tub qhe tuaj nchuav ntws, neeg zej zog tuaj nchuav ntws tuaj thov Mas Yeeb ces no phib thim thov tag ces yuav ua tshoob, ua tshoob tiav tag ces mam mus tsev no ces tab tom tuaj thov, tuaj thov txog nrab xwb ces lawv muab khoom noj khoom haus ntau ntau, nyuag dej nyuag cawv ntau ntau los haus ces, o, Mas Yeeb dim zis lauj ces Mas Yeeb txawm tawm mus tawm rooj nram hoob dej. Mus txog nrad ces Mas Yeeb cov muab Mas Yeeb pab qhov ncauj pav tes rau nraum nraub qaum, muab pav qhov ncauj, muab nplaum qhov ncauj, muab nplaum qhov muag, muab luag mus rau nram lub niag tsev uas no lawv ua rau ntawm sab maum kaum, ua rau thaum lawv rau nplej ces lub caij nplej tas ces no lawv muab quav nyuj puab zoo zoo tseg ib qho rau saud kom nplej txhob lwj xwb ces coj mus ntsaws rau hauv ces kaw kab ces rau lawm ces no hnav, Mas Yeeb txawm muab kiag Mas Yeeb cev khaub ncaws los hnav ces tawm los mus zaum taj Mas Yeeb ntag lauj. Ces o, thaum no ces Npawg Yeej ntsia ces tsis yog no Mas Yeeb lauj, ua cas tsis pom cov maim ntawd lauj, tsis pom cov nplaum qab lauj kaub dub ntawd ces lawv twb hais txog tog twb hais yuav tiav phib thim lawv tuaj thov ntawd ces Npawg Yeej tias, kuv tsis yuav lawm na, kuv tsis ua toj lawm. Hnub twg kuv haum siab li kuv mam tuaj hais toj, rau qhov hnub no muaj chaw tsis haum siab lawm no ces cov niam cov txiv ob tog niam ob tog txiv tsis nyoo li ntag, ua plaub ntxhov qas niab sib ceg liab muag tswb tsuas ces lawv thiaj mus hu Npawg Yeej los npam qhav hais ces los muab Npawg Yeej los hais ces Npawg Yeej thiaj teb tias, qhov kuv ua li no mas kuv yuav yuav Mas Yeeb xwb, kuv tsis yuav Mas Yeev os. Ces Mas Yeeb mas kuv twb cim rau kuv, kuv twb cim tseg lawm ces kuv paub tias tus no mas tsis yog Mas Yeeb lawm, tus no yog Mas Yeev lawm. Yog nej tsis ntseeg nej kuj mus nrhiav kom tau Mas Yeeb los, nim no twb tsis pom Mas Yeeb lawm no ces lawv mam ceeb kiag ces lawv mam li, o, lawv mam tig nrhiav ces tsis pom ib tug tiag lauj, lawv kuj tsis paub tias tus ntawd yog Yeeb los tus ntawd yog Yeev. Lawv nrhiav tsis pom ib tug lawm ces tshuav ib tug xwb ces lawv kuj tias, o, ua li koj hais kuj ua, hnub twg koj yeem thiab hnub twg koj txaus siab lawm koj mam tuaj, mam hais toj mam yuav no ces lawv cia li muab no lawv rooj lus ntawd ncua tseg. Ces ib tsam los yeej tsis pom, o, tsis pom ib tug li lauj, tshuav ib tug xwb ces zej zog mam li nti taw ntuav nrhiav ces lawv nrhiav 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 puv zej puv zos qab vaj qab tse ces lawv thiaj nrhiav txog tej txhab tib si ces thiaj mus tsooj lub es kab ces lawv muab xauv rau ntawm lawv lub no txhab pleev quav nyuj kom kab txhob noj nplej ntawd, tsoo nkawd ob niam txiv ntawd lub txhab ces o, lawv muab niag Mas Yeeb, twb muaj Mas Yeeb nplaum qhov ncauj tshuav tuag xwb, yog txhob ua tau pa ntshe twb tuag lawm, tseem nyob hauv lub txhab ces lawv mam muab coj los tso. Ces lawv mam tso xov mus rau Npawg Yeej ces Npawg Yeej mam rov tuaj hais toj, rov tuaj hais ntxiv ces lawv mam hais tag ua tshoob ces lawv mam coj Mas Yeeb mus tsev lawm, coj Mas Yeeb mus yuav poj niam lawm ces o, thib no ces zej zog hais Mas Yeeb lauj ces lawv mam qhia Mas Yeeb kom Mas Yeeb xyaum ib tug neeg tsim txiaj, xyaum ib tug neeg txawj hais lus, xyaum neeg hais lus qab zib. Ces Mas Yeeb mas tu tu siab qhov no huab tais tus me tub Npawg Yeej tsis yuav Mas Yeeb thiab ces Mas Yeeb txawm xyaum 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 ces xyaum tau ob peb xyoos ces no Mas Yeeb nkawd twb muaj ib tug me tub loj loj dhia rhees txawj mus kev tuj toov lawm ces no Mas Yeeb mam li xyaum tau, mas xyaum ua neeg zoo ces mas xyaum txawj hais lus mas xyaum ua noj ua haus ces o, Mas Yeeb los kuj yog ib tug neeg zoo zoo nkauj cuag li thiab ces mas muaj ib tug zos, mas muaj ib tug tub nyob hauv zos tuaj mus yuav Mas Yeeb ces Mas Yeeb mam mus yuav txiv lawm. Ces zaj dab neeg no ces tas li no lawm na. Ces zaj dab neeg no ces yog yug tau ob tug me nyuam, niam txiv tsis nyob lawm ces yeej sib sib khwm na ces yeej nyuaj kawg nkaus na. Ces yuav tsum muaj ob lub npe sib txawv, yuav tsum muaj qhov cim. Ces zaj dab neeg no los xaus li no lawm, mam sib ntsib dua.